சிம் við erum sem að leika hér í kvöld, eða í dag það eru líka eru í vörðinni, það eru Damir og Elvar í afturkonum Gulli í markinu Davíð út á vinstri Jónatan út á hægri svo koma þeir aðeins sem góðu og Andri síðan Aron, Ísli, Arthur, Ari og Bókits er fremstur Fjöldstillingur hjá fjöldi hérna réttir leik og þetta sé í markinu Hansi, Þorri og Víkó Valgeir, Almar, Víkó, Arnaldreiki, Gummikalli, Ægir og Valmi fremstur á þeim Thank you.
höfuðið. Tvær mínútur tekinn inn í leik. Það er þess að gera leik að gilla. Þess nú er komin fyrir fjörðu. Það er einhver spennið. Það er einhver komin ekki fyrir gilla. Sem voru að koma inn núna er að staðan er 1-0 fyrir Fjölni. Skulum við á annar mínútu. Fokkum við að fara út að fylla í húsinu. Skulum við á Ólíður aftur. Thank you.
skemmtilega hlutur að hérna. Og let's see. Thomas Maður, við erum bara vinir, ekki halda. Thank you.
í góðu færi. Staðan er þá 1-1. Fyrir það sem að voru okkur minn er staðan 1-1. Fjölnismenn skoruðu á fyrstu mínútu eða annari mínútu leiksins sem að gefa sjúkta hæfingu og reyðinu frá spítala. Við ræðum við þetta á mora síðar og Óli kom í marki. Við jöfnum við stöttu síðar. Staðan 1-1. Og Aron í mörgum. Thank you.
2-1 fyrir Blika. Það var Alexander og Aron sem skoraði mörk Blika. Thank you.
fyrir það sem við erum komin inn er staðan 2 fyrir blika. Við erum aðeins samtis og aðeins sem að fyrir mikið. Dauða færi, Tókits. Thank you.
síður sem dómar að þetta inn hættur Hálfleikur, staðan 2-1 fyrir Blika, Aðar Alexander sem skoraði í mörk Blika, það er annað mörk Blika og Aron Bjarnar skoraði í þetta. 2-1, við tökum okkur smá hér. Thank you.
ekki fyrir þér? Alls ekki. Það eru alltaf að hafa eitthvað fallegt fólk inn í þessu líka, skilur. Já, ég var einn annað hérna, við tverjum stjórnir í fyrir það. Já. Það er skemmtilega að horfa það hérna. Jæja, velkomin aftur. Lóðstaðan er 2-1. Fyrir blika. Eftir fyrir að leik. Það var Alexander. Það skoraði fyrir mark líka. Og Aron Benansson skoraði setna markið. Nú á annari mínútu skoruðu Gunnismenn mark. Og við það mark þá myndist Gulli. Boltan í andliti og yngur sjónsakteknir og skartaði á bráðatakna og hann var fluttur upp á spítala og það kemur ljós síðar í dag hvernig staðan er á honum og skoðum honum góðs bata hér hjá Blika TV að sjálfsögðu og honum að þetta sé ekki alvarlegt. Nú, þetta er svona setni skipan undirbúningur fyrir Íslands mótið Pepsi-deildina sem hefst laugardaginn 28. hjá okkur. Við leika mótið í BVF, við höndum að í BVF og við byrjum við í BVF þetta árið. Það er hugsanlega leikur, mögulega leikur, næsta helgi. Það mun blika til í verðan. Við greinum ykkur klokkinu síðar. En við gefum leikinn í hafinn. Og við sem við stekki verðin einar breytingar í hafleik frá okkar mönnum. Það er saman leiðin núna. Það verður örugglega skiptingar hér og eftir.
þetta út beint. Já. Thank you.
líka. Nú skiptum hér. Það er það engin almenn lýsing af þessum leik. Það bara tilfæðan að það er mjög að gefa sér. Það er líka umtaðan eða svona. Það er fjórfæð skipting. Arður Ari bættist við Aron Bjarnason og Alexander. Thank you.
sem er að gera skiptingu. Valgerður út af. Það er það mínútur eftir því sem við Arnar Gauti Ragnarsson eru að koma inn á. Það er Arnar Ara.
dómarin hefur brotið hann. Sem við hefum við alveg rétt. Viljumsson sem skoraði fyrsta mark líka. Tumi. Áfram! Áfram! Kynum við til leiks. Ólega Sigurjón. Thank you.
saman við þeim hvað það sem við Fyrtjum við vinnar á fyrirjáleik Yeah.
sett og þessi leikur. Við tekjum upp okkur í dag. Komum með mörkunum síðar í kvöld. En líka tími í þakka fyrir sig og við óskum Gulla og Sparta. Við komum ekki fyrir stanna á honum en við heyrum það örugglega síðar. Líka tími í þakka fyrir sig í dag og verið